Herði, já, það má skipta. Sigga hjálpa með það. Hvað sagði þig? Hvað er það? 4XL? Nei. Nei, 5X. Joke. Varstu framan á? Værum við hann að dykka? Já, ok. Já. Ég glemdum að spyrja hana. Já, ok. Já, það skiptir ykkur máli. Já. Jú, það er besta. Já, það er skóla alveg. Eitthvað meira? Já. Jú, það er hefnig. Það er ólega. Já. Til að það byrja og njóluna. Fyrir þetta fyrir hérna, maður gæmur. Á. Það er bóðið að Það er bóðið. Like driving, driving, like sila. Driving, driving, driving. Það er bóðið að koma að trabaho yang anak. Mau bita. Banna, banna. Er það komið? Já, er það Nice. Nice. Oh, yeah. Ha? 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 Ja, okay. Nei, nú fær ég bara. Já, já. Já, happy doesn't drink. Nei, nei, og skall. Já, meg vil drink this one, sigur. Nei, nei. Æ, selja bara. Æ, þetta er bara hvítvinn, svona, drakka það með fiskinn. Þetta er fylliri. Raupin, drakka það með... Þetta er sama? Já, en... Þetta er rættvinn, já, já. Já. Já, voru það með drink. Já. Þetta er rækun, hvað þetta er rækta á Nei, nei, nei. Now you can start. Nei, pappi verið nefnir. Já, hættu. Eða? Já. Stendur við þessu? Vissið það ekki að drikki dráttur ekki það? Ráttið það, þú fyrir það. Nei. Rá sista fyrir þig. Byrjum þig ná að hýta þessum drikk, eða? Ég veit ekki, hver er, ég var það, ég veit ekki. Já, hinn. Já, en ég veit ekki þessi tvær, ég veit ekki. Enginn, voilà, voilà. Lang bam bam na og gilang para kanto. Ah, mara kanto. Ay, kanski fra Suðureyri. Frænka frá Suðureyri. Frá. Frá. Frá Jón, frá Jón. Nei, ekki frá mín. Nei, ngan. Walay ngan. Dili, kuan man na, kanang gift card. Ang regalo ba gift card sa Three Store. Yete, frá Karim. Yete, kilika. Kasi from the coast. Surprise. Surprise. It's all surprise. Ah, yeah, the yeah. From Ate Marisa, oi. Yun. Yun. From Hannah. Oli. That's it. Yeah. Gjafir. Yeah. Yeah, okay. Amenni og Oli lab. Ha. Oli. Hann takkar fyrir. Ég gera bara eftir, ég búið að verða. Oi, þetta er svo kissa. Það er reyf brú stjórn. Ha? Hvað? Hvað sérðu? Hvað maður sjá? Maður sjá? Ah, rey og joy, flattery. Já, ja, ok. Reyf brú stjórn. Maður skilur ekki allt, sko. Hvað er þetta? Já. Já. Jú. Já. Já. Ég veit hvað maður. Happy 40th birthday for you, from Brea, Joy. Já, já, það er
svo að þú er svo barnafæli, hún þarf svo pening. Það gammal, ég? Nú hafði mitt, það er bara þeir kemur drekkurinn, þú kannski verðstu helgar. Ég bara. Það er svona sérst. Já, það er ætlilega pappi að selja það, þá hann fá pening. Já. Títa, Mabel. Mabel. Já, títa, títa. Nei. Mabel, manstu hann gamla sem er að vinna í Netto? What's happened to camera? It's on. No. It's recording. It's recording. Look, look, look. Iwi kita so na. That's yes. Ako ada kay Bill sa bonus. Pero si Mabel, si Netto lagi. Yeah. Kinsa ko nugikan kang tita ba? Ingko katong nagtrabaho sa una kuan. Yo, hindi naman ako amalas pa. Driverin, yeah, dream car. Dream. Yeah. Ja. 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 Kærkæða, Jónas, Dísa, Halldur, Jónas, Sigg og Fandís, Kíar, Bendís, Jónas. Sískinni frá sískinni. Kærkæða, nú sækkaði hann. Sískinni ekki náttúrulega. Ná, áman, ekki pambasa nýja tannan. Ég skal sér 75. 75. 75. 75. Ja, det var gummit att komma. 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 Ja, det var gummit Já, erum. Bara í hæmi. Bara í hæmi og gæði. Og grinnilegastu hafnkjóskipið. Nýnda tjátt. Allt er fæltu fæl. Og gæðsins. Já. Og á að gynna í mér sem það var. Þið þú hann aftur búið. Og þið er ekki sabað að andrým nú hann. Ná! Kana-kana, muragang, kana yung gikupta na. Ako anak, mura. Parihan ng card, anang naguna. Kaya huwag na nakusuwati ang envelope. Kaya huwag Imuha ng last eh. Kanudong na diba? Kanudong na diba? Red count. Red count. Ay, gini. Ako lagi na. Kay pareha man walay suwat. Sure, Christo. Sure, Christo. Sama kor. Men han ska klinga kanske så kan det. Jo, jag ska det ska. Så här mycket med 40 år gammal. Från 36. Mogali ningon ko pag pagkita na ko sa imong decor ko akong napalit ng card na turno. Tu yo na happy birthday. Rao. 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 Shoner hands. Pro shoner hands. Pro same ko. Friends and benefits, but I'm the person who's suffering. Maybe I'm going to take my dirt. But my home's a little. Friends and benefits. Yeah. Yeah. I'm being a son of a sister. I'm going to take my dirt. I'm going to take my dirt.